Ni wedi gweld digon o drymo a chneifio yn ystod yr wythnos, a dyma ni nawr yng nghystadleuaeth y cni gorau, Gareth Jones o Fwrdd Gwlan. A dyma y gorau ymlith y gwrion, dwi'n meddwl, efe? Ie, yeah, dyma ni, beth gyda ni fyma, di'r pencampwr, gan Caroline Lewis o Lampeter, a cni y Lincoln Longwool ydi hwn. Mae'r Longwool yn aml yn cyrraedd y brig yn gysylltiedig hon. Yndi, cos mae'r Longwool, Lincoln Longwool, yn frid sydd wedi cael ei fridio oherwydd ansawdd y glân, yn wahanol i lawer iawn o bridi eraill sy'n cael ei fridio oherwydd ansawdd yr oen sy'n cael ei gynhyrchu. So na, mae'r Lincoln Longwool yn lan neis i gael ei ddefnyddio neu beth bynnag. Mae wedi cael ei gyflwyno'n dda, mae gyda ni, beth ni'n alw yn staple. So da ni'n tynnu'r staple, a fel ti'n gallu gweld, mae gyda ni staple hir a cry. A mae'r glân yn eitha ffein hefyd, so fysa'r glân yma yn mynd fewn i garthen wrach neu i ddilledyn efo bynnag yn hytrach na wrach i garpedi fel mae llawer iawn o glân sy'n cael ei gynhyrchu yng Nghymru yn mynd iddo fo. A hwn wedyn, yr ochr, fel lledydig yn lliw yma? Ie, yeah, lliw naturiol di hwn, a mae hwn hefyd yn gry arbennig, ydy derbyn gwobr arbennig yn y sioe a cynta hefyd yn y clas. Ond eto mae gyda ti lliw naturiol, ond hefyd mae gyda ti y staple, a di hwnna ddim y gorau o'r achos sy'n ni'n tynnu yna hein efo, mae gyda ti'r staple, a fel ti'n gweld yma, mae gyda ti beth ni'n galw stale o fewn y staple, a fel dwi'n dweud, mae hwnna'n hir ac yn gry hefyd sy'n golygu bod o'n lan o ansawdd arbennig. Ac yn ffodus iawn i'r cni yma, yr un sydd wedi ennill, mae yna gam arall iddyn nhw? Wel, mae'r cni, y pencampwr yn siofren hynod o lenni, yn mynd ymlaen i gystadleuaeth cenedlaethol gyda ni, sef y cni air. Ac oeddwn ni'n falch iawn llynedd ar ôl ail ansio'r gystadleuaeth bod ni'n enillydd o Gymru, sef Jane a Myrfyn Roberts o Gurwen yn Sir Fôn. So pob lwc i Caroline sy'n mynd ymlaen i gystadleuaeth eto lenni. Felly, cni o Gymru oedd y cni gorau yn y Deyrnas Unedig? Deyrnas Unedig, allan y 60 miliwn da ni'n ei gynhyrchu ym Mhrydain, oeddwn ni'n falch iawn, fel dwi'n dweud, bod ni'n enillydd o Sir Fôn llynedd, a fel dwi'n dweud, pob lwc i Caroline lenni. Unwaith eto, Cymru yn cyrraedd y brig. Ie, yn hollol, a fel meddwl sy'n wastad bod. A Gareth, chi'n cael sioe dda? Do, na, sioe arbennig unwaith eto, gweld llawer iawn o ffrindiau a llawer iawn o fusnes i gael ei drafod ag ati. Mwna'n bwysig yn y sioe yma. Ynddi, ond elfen cymdeithasol hefyd, neu bydda, gatho ni dipyn o sioe, so do, diolch. Unwaith eto, diolch yn fawr iawn, Gareth. Oce, diolch te. Hwyfawr. Oce.